Salimoni nonse okondedwa kuti konse kumene muli mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndikulandireniso pa chigawo ichi chachiwiri mmene tikupitiriza mutu wathu wa moyo wanga watsopano mwa Khristu Yesu. Mu phunziro lathu loyamba limene tidayamba kapena mu chiyambi chathu cha phunziro lathu tidayankhulako kapena tidasiyanisa tikamanena mawu osiyanasiyana makamaka mawu kuti moyo tidafotokodza kuti kodi moyo ndi chani, moyo umayamba nthawi yanji, komanso tidazawunikirana mawu oti wanga ndipo mwa Khristu Yesu chimatanthauza chani. Kenaka kuchokapo tidazaonako makamaka mmene tidayankhulira kuti zimene tiyang'ane kwambiri mu chiphunzitso chathu ichi ndi zimene otembenuka mtima kapena munthu amene wabadwa kumene mwa Khristu Yesu kapena munthu amene ali mwa Khristu Yesu zimene ayenera kuchita. Ndiye mmene tikupitiriza phunziloli ndikukupemphani kuti ngati mukufuna kuti phunziloli lisakuduseni mupangetu ndithu subscribe. Pamene mutapanga subscribe kenaka mutapanga ka notification button ndiye muzapezeka kuti nthawi ina iliyonse imene titapanga upload video yatsopano muzalandira notification kuti muziwisidwe kuti musasalire mbuyo. Pamene tikupitiriza tiyeni tipitirize phunziro lathu nthawi yatha tidasiyirizira pa mutu kapena pa mfundo yakuti zinthu zimene zingatipangitse ife kuti tikhwime moyo wa uzimu. Ndipo pa zinthu zimene zingatipangitse ife kuti tikhwime moyo wa uzimu chimodzi mwa icho tidachiona kuti ndikuwerenga mawu a Mulungu. Ndikuwerenga mawu a Mulungu. Ndiye tisanapitirire tiyeni tiseke maso tipemphere. Atate mu dzina la Yesu Khristu ndifuna ndikulemekezeni ndikuthokozeni kuti zikomo Ambuye zikomo Atate chifukwa choti mwalola kuti lero lino tipitilize ndikukambirana ndikuphunzitsana za mawu anu pamene tingankhalire ndi zimene tingachite mu moyo wathu watsopano kapena pa ubale wathu watsopano ndinu Ambuye, kuti tisakachoke pamaso panu komatu tikhale ndi kukwaniritsa chifuniro chanu. Tithandizeni Mzimu Woyera, kawululeni zinsinsi zanu koposa tisekuleni makutu akuuzimu kuti tikamvesese ndi kuphunzira chimene mufuna muyankhule nafe. Ambuye ndidziwa kuti mukamayankhula muyamba ndi moyo wanga chingakhale Yehova ndi wina aliyense amene amvera. Ndi pemphero langa mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu kuti Mzimu Woyera kayendeni ndi kupereka Atate Yehova mayankho ndi kupereka Mesiya chikhumbokhumbo chofuna kuphunzira mu dzina la Yesu ndipemphera, amen. Mu nthawi yatha ndidanena mawu akuti anthu ambiri abwerera mbuyo chifukwa choti safuna kuphunzira kwa anthu ena. Anthu ambiri utumiki wawakanika chifukwa choti akangobadwa kumene amaona ngati afikapo, komano sizili choncho. Tidaperekako chitsanzo cha mwana kuti mwana akabadwa amayenera kuti apasidwe chakudya choyenerera, amayenera iye mwanayo apasidwe chakudya chofanana ndi msinkhu wace. Ndi chifukwa chake pakati pa nthawi iyi tifuna tiunikirane ndikudziwa zilipo zambiri, komano mwachisomo cha Mulungu tiunikirana gawo ndi gawo zimene zingatipangitse ife kapena zingatitengere ife chifupi ndi ulemerero wa Mulungu ndi kukhalabe mu ubale wathu wabwino ndi Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndiye sabata yatha tidaonako kapena mu phunziro lathu limene tidayamba tidaonako mawu amene tidawapeza pa Yoshua chapter 1 verse yake ya 8. Pamenepo pali mawu akunena kuti buku ili la chilamulo lisachoke pakamwa pako, ulingaliremo usana ndi usiku kuti uchite mwanzeru ndi kukomesa njira yako. Okondedwa, pamenepa tidapezako kuti chinthu choyamba kuti munthu ukakule moyo wa uzimu ndi kukhazikika moyo mwako wa uzimu ndi kuwerenga mawu a Mulungu kapena ndi kukhala pafupi ndi mawu a Mulungu. Mawu a Mulungu limene lili Bible. Ndipo munthu ukamawerenga Bible zimakupindulira kapena zimatipindulira ife pa moyo wathu. Ndi chinthu chimene ifeyo chimatipanga kuti tikhale ndi kukhazikika moyo wathu wa uzimu. Ndipo lero lino pamene tikupitiriza ndi mfundo yathu yoyamba imene ingatipangitse ife kukhazikika moyo wa uzimu ya kuwerenga mawu a Mulungu, lero lino tiona ubwino wa kuwerenga mawu a Mulungu mmene tifotokozerane monga mmene malemba akunenera za ubwino wa kuwerenga mawu a Mulungu. Pali ubwino umene umapezeka munthu kamawerenga kapena ukamakhala pafupi ndi mawu a Mulungu. Ndipo mawu a Mulungu ndi chinthu chimodzi chimene chikutipangitsa ife kuti tikakhwime pamaso pa Mulungu, chikutipangitsa ife kuti tikakhwime pa moyo wathu wa uzimu. Mawu a Mulungu tikamawerenga mawu a Mulungu timadyetsa ifeyo moyo wathu wachani wa uzimu.
ndiye ubwino woyamba umene tikuupeza pamene anthu tikuwerenga mawu a Mulungu, umachita zinthu zako mwanzeru kapena umachita zinthu mwanzeru. Wina aliyense akudziwa kuti nzeru ndiyofunikira pa chinthu china chilichonse. Ndi chifukwa chake anthu timapita ku sukulu kukaphunzira, ndi chifukwa chake anthu amakhala ndi madigiri. Chingakhale dziko lapansi likafuna kulemba munthu ntchito, amafuna kuti akhale ndi zomuyenereza, kuona kuti kodi ali ndi nzeru, anaphunzira kapena sukulu anapita patali nayo bwanji. Ndiye chimodzimodzinso ndi mawu a Mulungu. Pamene mukuwerenga mawu a Mulungu mumatenga nzeru yakumwamba imene mumatha kuyikhazika mwa inu. Masalimo 37 verse 30 Bible limanena kuti opa Mulungu amapereka uphungu wabwino, amaphunzitsa chabwino ndi choyipa. Okondedwa, anthu ambiri amalephera kusiyanitsa kuphunzitsa chinthu chabwino ndi choyipa. Ndipo ndi nzeru ya Mulungu imene imanza kuti uchite zinthu mwanzeru, kuti uziwe ndi kusiyanitsa pakati pa chabwino ndi choyipa. Mumapezeka zoti anthu amangosangalala chingakhale ndi zinthu zoyipa zomwe, koma Masalimo akutiuza kuti opa Mulungu amachita zinthu zawo mwanzeru ndipo amasiyanitsa kapena amaweruza mwanzeru. Chingakhale ukamamulangiza munthu wina, umamulangiza munthuyo mwanzeru. Nzeruyo si nzeru yako yayi, chifukwa mwini nzeru ndi Mulungu. Ndiye umalangiza mwanzeru yochokera kwa Mulungu. Ndiye Bible ikutiuza kuti opa Mulungu iyeyo amapereka uphungu wa nzeru, ndipo amasiyanitsa chabwino ndi choyipa. Pamene pali choyipa amadziwa kuti chinthu choyipa, pamene pali chabwino amadziwa kuti chinthu chabwino. Mwachitsanzo, Bible ikutifotokozera za mfumu imene inali ya nzeru kwambiri, imene ili mfumu Solomon. Mfumu Solomon ataona kuti asankhidwa kukhala mfumu, anachiona chinthu cha nzeru kuti apite pamaso pa Mulungu kukapereka sembe. Ndikulira kwa Mulungu kuti Ambuye, ineyo ndifunatu mundimvere. Mulungu atamumvera anamufunsa ndikuchitire chani. Sadasankhe chuma, koma iye adasankha nzeru, chifukwa kudziwa kuti munthu akakhala ndi nzeru ndi chiyambi chopanga zinthu zonse mwadongosolo. Ndi chifukwa chake Bible ikutitsimikizira kuti opa Mulungu amapereka uphungu wabwino, amaphunzitsa chabwino ndi choyipa. Funani nzeru ya Mulungu. Bible imatifotokozera pa Miyambo chapter 1 verse 7 kunena mawu kuti kuopa Yehova ndiye maziko achiziwiso, koma opusa anyoza nzeru ndi mwambo. Okondedwa, chimene chikutanthauza apa, munthu ukamaopa Yehova ngati kumamuopa Mulungu mumzimu ndi muchoonadi, imakhala maziko achiziwiso kapena maziko a nzeru, koma amene sazindikira amanyozera zonsezi. Ndipo Bible ikutitsimikizira mawu kuti opusa anyoza nzeru ndi mwambo. Chimene chikutanthauza ndi chani? Ngati ifeyo sitiwerenga mawu a Mulungu, sitizindikira, sitiphunzira, kapena ifeyo sitikhazikika ndi kukhala ndi uphwangiri wabwino kukalangiza anthu ena, komano pakuwerenga mawu a Mulungu pali nzeru imene mumatha kuphunzirapo kuti inuyo moyo wanu wauzimu ukule upite patsogolo. Ambiri amanyozera, amachulusa kunyada kuti ndimadziwa eni ndimapanga bwino, komatu Bible ikutitsimikizira kuti konseko sikuchokera uphungu wabwino. Uphungu wabwino uchokera kwa Mulungu, amene iye amatha kuwerenga mawu a Mulungu amatha kukhala ndi nzeru pochita zinthu zace. Sapanga zinthu wamba yayi, asanapange zinthu poyamba amatha kusogoza Mulungu patsogolo. Matthew chapter 6 verse yake ya 33 Bible imatitsimikizira mawu kuti yambani mwafuna ufumu wa Mulungu ndi chilungamo chake, ndipo zonse zimene mufuna zidzaonjezedwa pa inu. Popanda Mulungu pali chabe. Tikawerenga Masalimo 127 amanena mawu kuti akapanda kuyimanga nyumba Yehova oyimangayo ayimanga pachabe. Ndiye tisanapange zinthu zathu mmene tamulandira Yesu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wathu, nthawi zonse tiyeni tikumbukire kuligwira Bible, tiyeni tikumbukire kuliwerenga Bible, tiyeni tikumbukire kuti tikamawerenga Bible Mulungu amatiululira zinsinsi zace moyo wathu. Pa Kolose chapter 2 verse yake ya 2 to 3 Bible kuti Paulo akunena mawu kuti cholinga changa ndi chakuti anthu awa kapena ifeyo mtima mwathu tizindikire ndi kudziwa chikondi kapena kuziphatikiza tokha ndi Mulungu.
ndipo tikadziwa pali mawu amene tifuna kwambiri tiwayankhule apo. Tikadziwa zonsezi tidziwa chisisi chake cha Mulungu chimene chikutanthauza ndi chani. Okondedwa, pamene ifeyo tikuwerenga mawu a Mulungu timadziwa zisisi za Mulungu, ndipo tikadziwa chisisi cha Mulungu, Mulungu amatiululira zisisi zache kudzera mu mawu ache. Pamene ifeyo Mulungu atiululira zisisi zake kudzera mu mawu ache, ndiye kuti ifeyo timachita zinthu zathu mosogoza Mulungu ndi kuopa Mulungu, ndipo timapanga zinthu zathu mwanzeru, pakuti palibe chimene chichokera kwa Mulungu chili chopanda nzeru. Zonse zochokera kwa Mulungu ndi za nzeru. Yakobo chapter 1 verse 5, ngati wina wa inu ikusowa nzeru apemphe kwa Mulungu amene apasa kwa onse modzala manja osatonza, ndipo azapasa. Okondedwa, Bible ikutisimikizira kuti ngati wina wa ife asowa nzeru apemphe nzeru kwa Mulungu, ngati wina wa ife afuna nzeru apemphe nzeru kwa Mulungu, ndipo akapempha nzeru Mulungu amapereka kosatonza. Ndiye Mulungu iye amapereka nzeru mosayang'ana nkhope, mosati wina wake wakutonzani yayi kuti iya ineyo chindampasa ineyo ndampasa ichi. Mulungu amapereka monga mwa nzeru yache. Okondedwa, tiyeni tifike ku Yakobo chapter 3 verse 17. Bible inama wakuti koma nzeru yochokera kumwamba iyamba kukhala yoyera, kenako yamtendere, yoganizira ena, yogonjera, yodzala chifundo ndi zipatso zabwino, yopanda tsankho ndi yoona mtima. Tikamawerenga Bible timaphunzira nzeru yochokera kumwamba imene imatiphunzitsa ife kukhala chikondi mosayang'ana nkhope, mosayang'ana kuti ndi ndani. Tikamawerenga Bible timaphunzira nzeru yochokera kumwamba imene imatiphunzitsa ife kukonda tingakhale ndi adani omwe. Tikamawerenga Bible timapeza nzeru yochokera kumwamba imene imatiphunzitsa ife fundo kwa ena, imatipasa ife zipatso zabwino. Okondedwa, ndikuwuzeni, ngati inuyo mwa inu mulibe Mulungu, mulibe chisisi cha Mulungu, sizitheka kuti inuyo mungathe kumukonda mdani wanu, ndipo chidanicho muchisungabe pokhapokha Mulungu alowererapo, ndi pamene mumatha kuyiwala ndi kukhululukira adani anu. Tingotengera chitsanzo pamene Ambuye Yesu amatha kukhomedwa pa Kalvari. Tikadakhala ngati ife ena sitikadakhululuka, tikadasungabe mkwiyo, komana chifukwa choti Ambuye Yesu ndi Mulungu amene iye mwa iye mulibe chitonzo, mwa iye mulibe mangawa ndi munthu wina, adadzala ndi nzeru yochokera kumwamba, adanena kuti Ambuye mwakhululukire. Tikafikanso ku Machitidwe chapter chake cha 7 kuyambira pa verse 55 kupitira mwamba, tipeza m'bale Stefano akuponyedwa mnyala chifukwa choti adali ndi nzeru ya kumwamba, adanena kuti Mulungu mwakhululukire. Ubwino woyamba umene taupeza umene umapezeka pamene mukuwerenga Bible, mumachita zinthu zanu mwanzeru. Tiyeni tipitirize tipeze ubwino wachiwiri. Kodi ndi ubwino wanji wachiwiri umene mapezeka? Ndikudziwa kuti mwina ena mwa inu mufuna ma verses, mutha kusiya comment pa YouTube amene mukuonera pa YouTube, mutha kusiya comment. Amene mukumvera audio mutha kutipeza kudzera pa WhatsApp, manamba asidwa, ndiye mutha kupeza ma verses, chifukwa pali ma verses ambiri komano tingofuna tifupikise chifukwa ma verses onse tingathe kukwanisa. Tiyeni tipitirize tipeze ubwino wachiwiri. Ubwino wachiwiri umene ukupezeka pamene munthu ukuwerenga Bible ndi kukomesa njira yako. Umakomesa njira yako. Tikamanena kuti kukomesa njira athu ndiye kuti umakhala ndi kupanga zinthu mwaungwiro, chifukwa amene akukomesa njira yake ndi munthu amene iye akupanga zinthu mwaungwiro, akupanga zinthu mwadongosolo, ndipo iyeyo amatha kusatira zinthu zimene zili zoona. Tiyeni tiwerenge kuchokera pa Efeso chapter 2 verse yake ya 10. Pa Efeso chapter 2 verse yake ya 10 Bible ikutiuza mawu kuti pakuti ife ndife chipangano chake, olengedwa mwa Khristu Yesu kuchita ntchito zabwino zimene Mulungu anazikonzeratu
kuti tiyende mumenemo. Okondedwa, Bible likutiuza kuti pakuti ife ndife chipangano chake cha Khristu Yesu, kuti tichite ntchito zabwino zimene Mulungu anazikonzera kuti tiyende mmenemo. Chimene chikutanthauza ndi chani? Ngati ifeyo tikuwerenga Bible timaphunziramo njira zimene ife tiyenera kuyendamo. Timaphunziramo kuti malo awa ndi oyenera kupezekapo ife kapena sioyenera kupezekapo ife. Osati kuti popeza ayayi ena timatha kulankhula mawu atentivesese timati yayi popeza tikapulumuka mwachisomo. Kupulumuka mwachisomo tusikuli nthawi yomaliza koma kuli nthawi pano. Chimene chikutanthauza kupulumuka mwachisomo ndikuti kalelo padalibe chipulumuso pa amitundu koma chipulumuso chidali mwa Aisraeli. Koma nokubwera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu chipulumuso chidasefukira kufikira kwa wina aliyense. Ndiye kuti panopa tili opulumusidwa mwachisomo koma akamabwera Ambuye Yesu ngati ife chisomocho sitidachigwirise, okondedwa, sikuzakhalanso opulumuka mwachisomo. Chifukwa nthawi yopulumuka mwachisomo nthawi yake ndi yomwe ino. Ndiye tiyeni tione mayendedwe athu kuti kodi mayendedwe athu timayenda motani, timachita zotani. Chifukwa Bible imanena kuti pamene ifeyo tikuyenda ndife kalata wolembedwa omene anthu ena onse amamuwerenga. Anthu timayesesa kapena ena mumayesesa funa kusibisa angandiziwe kuti ndine Khristu, ayi ndingachite manyazi pakati pa nzanga. Chimene chili mwa inu Bible imanena mawu kuti tikawerenga ku 1 Yohane Bible imanena kuti wamkulu ndi amene ali mwa inu, chimene chili mwa inu simungathe kuchibisa. Ngati inu mwamulandira Yesu Khristu ndi wamkulu amene simungathe kumubisa. Komano chofunika wonani mayendedwe anu timuyenda bwanji. Tiye ndipitirize, tiye tiwerenge 1 Korinto chapter 6 verse yake ya 19 to 20. Bible inena mawu kuti kapena simuziwa kuti thupi lanu lili kachisi wa mzimu woyera mwa inu amene muli naye kwa Mulungu. Simuli ainu nokha pakuti munagulidwa ndi mtengo wache. Choncho lemekezani Mulungu muthupi lanu. Thupi lathu ndi kachisi wa Mulungu. Chimene chikutanthauza kuti kumene ife tikuyenda tanyamula Mulungu ali mkati mwa ife. Ngati tamulandira Yesu kukhala Ambuye ndi mpulumutsi wathu, tamulandira Iye ali mkati mwathu. Sitimusiyaso ku nyumba yayi, sitimusiyaso mzovala yayi, kuti mwina popeza lero ndavala izi, mwina ndavala suti, anthu andiziwa kuti ndikupita ku church chifukwa choti ndavala suti, andiona wa uzimu. Ndikavula suti kapena ndikavula zovala zija mumazilemekeza za ku church zija, basi panopa ndachoka pa uzimu. Mulungu Bible inena kuti mzimu woyera amagonera mwa inu. Thupi lanu ndi kachisi wa mzimu woyera. Tikanena kachisi ni malo opembezeramo, chimene chikutanthauza kuti mzimu woyera amapembezera mwa inu kapena amagonera mwa inu. Chimene Bible ikutanthauza chimene tikati amapembezera mwa inu, mzimu woyera amatha kuyankhulana ndi Mulungu kudzera mwa inu. Mmene ali mwa inu kuyankhulana ndi Mulungu, mmene ali mwa inu inuyo kuyankhulana ndi Mulungu kudzera mwa mzimu woyera. Ndiye musaone nyengo kuti iyayi panopa popeza ndayenda kumene ndili kuno anthu sakundiziwa, kumene ndili kuno ndikobisala ndiye ndipangezi. Obadwa mwatsopano satera akondedwa. Obadwa mwatsopano amasunga chimene ali pamaso pa Mulungu. Mayendedwe ache amakhala owongoka. Bible likutiuza mawu kuti ndino kachisi wa mzimu woyera. Musachitise manyazi mzimu woyera. Nthawi zonse pangani chinthu chomulemekeza Ambuye. Kwina kulikonse kumene mukuyenda, pachina chilichonse chimene mukuchita, ikani Mulungu pasogolo. Bible likutiuza mawu kuti mzimu woyera agonera mwandani mwa ife. Tiye ndipite ku Yohane chapter 3 verse yake ya 16. Bible inena mawu kuti pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero kuti anapasa mwana wache obadwa yekha kuti yense okhulupirira Iye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. Okondedwa, pamene mudamulandira Yesu mudalandira moyo wosatha. Ndiye ngati mutalandira moyo wosatha uli musamale ndi kuwerenga mawu a Mulungu. Ngati mukuwerenga mawu a Mulungu mumatha kukomesa, mumatha kudziwa malo oyenera kuti muyende, mumatha kudziwa malo oyenera kuti inuyo mukhalepo, ndipo mumatha kudziwa chimene inuyo muyenera kuchita. Tipitirize Aroma chapter 12 verse yake ya 2. Musafanizidwe ndi makhalidwe apasi pano, koma mukhale osandulika mwakukonzanso kwa mtima wanu, kuti muzazindikire chimene chili chifuniro cha Mulungu, chabwino ndi cholandilika ndi
changwiro. Okondedwa, pamene inuyo munali osatembenuka mtima, osayiwala kuti nthawi ija ndanena kuti ndikuyankhula ndi anthu amene adatembenuka mtima. Ngati inuyo simudatembenuke mtima, simudamulandire Yesu kukhala Ambuye ndi Mpulumutsi wanu, ndikupasani mwayi kuti mutha kusiya comment, mutha mwina kupita kachisi mene nalo pafupi ajeni anthu obadwa matsopano, mukawawuze kuti ndikufuna kulandira Yesu. Mwina nkutheka muonera video kapena mukundimvera kapena muonera message muli kutali kuti mwina kutheka kuti inuyo ndine sitingapezane, komano ndikudziwa atumiki a Mulungu ali ponseponse, ndipo ndimakhulupirira kuti Mulungu adayika atumiki ake ponseponse. Ndiye Bible lina mawu akuti tisafanizidwe ndi makhalidwe akale. Ngati tasiya zakale tazisiya, tiyeni tiyende muchoonadi cha Mulungu chimene chikupezeka pamene tikuwerenga mawu a Mulungu. Ndiye tikamawerenga mawu a Mulungu timadziwa choonadi chake cha Mulungu. Bible kunena mawu akuti zakale zapita zakhala zatsopano. 2 Korinto chapter chake cha 5 verse yake 17. Pakuti yese amene iye adamulandira Khristu Yesu ali olengedwa watsopano okondedwa, saliso muzakale ya zakale zapita. Ndiye Bible kutisimikizira mawu akuti mayendedwe athu, machitidwe athu tisakhaleso muzakale, tisamuphatikize Mulungu kuti ndi Mulungu wasanje amene safuna kumphatikiza. Okondedwa, inuyo ndinutu osankhikake ya Mulungu, mwamulandira Yesu kukhala Ambuye ndi Mpulumutsi wanu, mwakhala naye Ambuye kukhala Yesu ndi Mpulumutsi wanu, yendani muchifuniro cha Mulungu musamphatikize. Yakobo chapter 1 verse yake ya 4, Bible lina mawu kuti ndipo chipiriro chikhale ndi zosatira zake zonse, kuti mukhale angwiro ndi amphumphu osasowa kanthu. Pali nkhani apa kuti tikhale angwiro ndi amphumphu osasowa kanthu. Pali nkhani akuti chipiriro, Bible lina mawu kuti chipiriro chimene chikutanthauza ndi chani? Chipiriro chikhale ndi zosatira zache nthawi zonse. Chimene chikutanthauza ndi chani? Chilakolako cha zimene mumachita kale chibwerabe, zikhumbokhumbo ya zimene mumachita kale zibwerabe, komano muyenera kukhala nacho chipiriro, muyenera kuzisunga kuti izi ayi ndidazisiya, chifukwa ili ndi thupi limene tikuliona ndi maso athu. Thupi lili ndi zokhumba zache zimene mwina zikupangiseni inu kuti ichi simungasiyiretu, iyayi palibe amene angasiyiretu. Bible linena kuti mukhale wamphumphu kapena watunthu, mukhale inuyo opanda chilema, ndinu olengedwa watsopano wa Khristu Yesu. Ndiye musasakanize, pakuti Mulungu safuna kumsakaniza. Mwamulandira Yesu kukhala Ambuye ndi Mpulumutsi wanu, mukumutumikira Yesu kapena mukukangalika kutumikira Yesu, bwanji mumsakaniza? Okondedwa, mungakhumudwa si bwino kuti mungasemphane ndi ufumu wa Mulungu chifukwa cha tchimo limodzi, chifukwa cha kanthu kamene mumabisa kachi. Okondedwa, Bible kuti uzama wakuti tikhale amphumphu opanda chilema. Ndikuyankhula ndinu amene mukundionera pa, ndikuyankhula ndinu amene mukundimvera pa, kuti mukhale atunthu pamaso pa Mulungu opanda chilema, chifukwa Bible kunena mawu akuti amene iye wamulandira Khristu Yesu ayenera kukhala nacho chipiriro, ndipo chipirirocho chili ndi zintchito zache. Ndipo kuti ife tikhale angwiro ndi amphumphu opanda chilema kapena osasowa kanthu. Okondedwa, musamphatikize Ambuye, khalani watunthu nthawi zonse. Tiyeni tipitirize, osayiwala kuti tili pa ubwino wa kuwerenga Bible. Ubwino woyamba tauchosa mwina kapena ngati mufuna ma verses ena momwe ndanenera kuti mutha kutipeza pa WhatsApp, manambala asiyidwa, kapena muziona ma message amene ali kumapeto, kapena ziyenda pasipa, kapena mwina pena paliponse manambala asiyidwa. Yeremia chapter 17 verse 9, I think ili ndilokha ndiwerenga pamwina nimalizire pomwe. Mtima ndiwo onyenga koposa, ndiwo sachirisika, ndani angauvese? Pamene papagona nkhani okondedwa kuti mtima ndiwo wonyenga koposa, chimene chikutanthauza ndi chani? Nthawi zina muzakhala ndi zilakolako zoti chita ichi, atangochitako ichi. Ndi chifukwa chake Yakobo akunena mawu akuti mukhale opirira mmene mukukumana nazo zotere, mukhale opirira mmene mukukumana nazo zotere.
chifukwa mtima mwina ukufuna kuti iniyo mutala wako zakale zija, mtima mwina ukufuna mutagona ndi mkazi, mtima mwina ukufuna mutatha kulezera, mtima mwina ukufuna. Koma Bible linama kuti khalani opirira. Osayiwala kuti tili pa ubwino wachiwiri, tiyendipite ku ubwino wachitatu wakuwerenga Bible. Akhala munthu wamtendere mtima kapena umakhala ndi chimwemwe mu mtima. Okondedwa ndakhala ndikuonapo ena anthu ali olemera, anthu ali olemera koma mtendere wa mtima alibe, koma chimwemwe cha mtima alibe. Ndiye mawu a Mulungu amabweretsa chimwemwe cha mu mtima. Mawu a Mulungu amakupasani inuyo mtendere wa mu mtima. Chingakhale muli mzowawa, muli mzovuta, koma mawu a Mulungu amakuthandiza ana amakupasani inu mtendere wa mu mtima. Masalimo 19 verse yake ya 8, Bible lina kuti malamulo a Yehova ali olungama, akukondweresa mtima. Malamulo a Yehova ali olungama, akukondweresa mtima. Zikomo kwambiri. Masalimo 28 verse yake 7, Yehova ndiye mphamvu yanga ndi chikopa changa, ndikhulupirira ndi mtima wanga wonse, amandithandiza, ndipo mtima wanga uzaza ndi chimwemwe. Masalimo 16 verse 11, muzandionesa njira ya moyo ndi kundipasa chisangalalo cha kukhalapo kwanu ndi zokondweresa zakukhala ndi inu kosatha. Miyambo chapter 8 verse yake ya 32 to 35, chotero ana anga mundimvere ine, pakuti onse akuyenda mu njira zanga akondwera, pakuti iye amene andipeza ine wapeza moyo, nalandira chisomo kwa Yehova. Okondedwa, mawu a Mulungu amabweretsa mtendere mu mtima. Anthu ndakunenapo taona tanthu ali olemera koma alibe mtendere wa mtima. Ubwino wa mtendere wa mtima amabweretsa chisangalalo, ndipo siugulidwa ndi ndalama kapena siugulidwa ndi silva ndi golide. Koma mukakhala ndi mawu a Mulungu, inuyo simukhalanso ocheuka kuti wina kundilonda, wina ngati mumutumikira Mulungu, mawu a Mulungu amakubweretserani mtendere wa mtima. Palibe kanthu anthu ena kunyozeni, palibe kanthu anthu ena kutukwaneni, palibe kanthu anthu ena anene zoyipa za inu, koma inuyo mumadzindikira za ubale wanu pakati pa inu ndi Mulungu, ndipo zimenezo zimakupangisani kuti inuyo mukhale ndi mtendere wa mu mtima. Chingakhale mwina mumve zowawa, anthu aone ngati mukuvutika, koma mtima mwanu mukuona kuti ineyo ndili ndi chimwemwe, ineyo ndili ndi mtendere chifukwa choti ndili ndi Mulungu amene ali onemenyera nkhondo. Ndiye tikamawerenga mawu a Mulungu amatibweresera ife mtendere pamene takhumudwa, pamene ifeyo zathu sizili bwino, pamene mwina tayambana ndi ena, pamene tikudera nkhawa. Mawu a Mulungu ndi yankho limene ilo limapereka ndi kuchirisa zowawa zathu za mu mtima. Chifukwa mtima umakhala ndi zowawa zambiri, mtima umakhala mwina kapena kukhumudwa mzinthu zambiri, mtima kapena umatha kutipweteka mzinthu zambiri, koma noti tikapeza nthawi yowerenga mawu a Mulungu umakhala kuti mawu a Mulungu amatichirisa ife mtima natibweresera mtendere wa mu mtima. Tiyeni tipite ku ubwino wa namba 4 wa Bible. Ubwino wa namba 4 wa kuwerenga Bible, osayiwala kuti tili pa mfundo yoyamba, komano tikuona maubwino ake a mfundo imeneyi. Mfundo yoti kuti itipangitse ife kukhala pamaso pa Mulungu, kapena kutisungira ife ubale wathu, kapena ife yoti tikhazikike pa mawu a Mulungu ndi kuwerenga Bible. Nditaona maubwino panopa tili pa ubwino namba 4. Munthu umadziwa kusiyanisa pakati pa chabwino ndi choyipa. Ubwino wa namba 4 wa Bible, munthu umadziwa kusiyanisa pakati pa chabwino ndi choyipa. Munthu kamawerenga Bible umazindikira kuti ili ndi chimo, ili si chimo, ichi ndikuchita nchoyipa, ichi ndikuchita si choyipa. Okondedwa, ndifuna ndiwonjezere pamenepa. Nthawi zina anthu timanena kuti pali zinthu zina mwina simunazipeze m'Bible nkunena kuti si chimo. Bible limanena mawu kuti akazaza mzimu woyera azakuwululirani inu zonse. Amene mwamulandira Yesu khala Ambuye ndi mpulumutsi wanu, amene mukumutumikira Yesu, pali zinthu zina timazidziwa kuti ndi chimo utatiwululira mzimu woyera
pali zinthu zina timaziziwa kuti ndi tchimo chifukwa choti zidalembedwa m'Bible. Ndiye okondedwa, mukamawerenga Bible limakupangisani inu kuti musiyanise pakati pa chabwino ndi choyipa, ndipo limatha kukudziwitsani inu kuti ichi ndi tchimo kapena ichi si tchimo. Ndipo kudzera m'Bible timaphunziramo zinthu zambiri. Ndiye ngati munthu amene muli mwa Khristu Yesu musatalikirane nalo Bible chifukwa ndi chakudya chanu cha moyo wanu wauzimu. Tikawerenga Genesis chapter 2 verse 9, Bible likunena kuti Yehova Mulungu anameresa mnthaka mtengo yonse yokoma mumaso ndi yabwino kudya, ndi mtengo wa moyo pakati pa munda, ndi mtengo wakudziwitsa zabwino ndi zoyipa. Okondedwa, mawu a Mulungu alitu ndi kuthekera kukuoneserani inu tchimo, kukuoneserani inu chimene sichili tchimo. Alitu kuthekera kukuoneserani inu kuti kuli imfa kapena si imfa. Mwina anthu ena sitimvesesa chimene ndifuna kutanthauza. Ukakhala mawu a Mulungu umatha iweyo kuona chingakhale ndi zimene ena sangathe kuziona. Umatha kuzindikira ndi kuziwa kuti chinthu ichi chikuchitika, Bible lidanena ichi chinthu chikuchitika, ndikukwaniritsidwa kwa mawu a Mulungu. Tiwerenge 2 Samuel chapter 19 verse 35. Bible linena mawu kuti tsopano ndili ndi zaka 80, kodi ndingathe kusiyanisa chabwino ndi choyipa? Kapena kodi kapolo wanu angalewe chimene ndidya kapena chimene ndimwa? Kapena ndingomvesa mawu oyipa a amuna ndi akazi? Nanga nchifukwa chani kapolo wanu ndiyenera kusezesa mbuye wanga mfumu? Okay, chimene chikutanthauza apa ndi chakuti pali nthawi imene inuyo mmatha kusiyanisa, kapena pali nthawi imene inuyo simungathe kusiyanisa. Mwachitsanzo, mwana wang'ono sangathe kusiyanisa chinthu chabwino ndi choyipa, pokapoka kholo lamuza. Ndi chifukwa chimapezeka kuti mwana wang'ono amatha kuseweresa ndi chinthu chimene iye chitha kuononga moyo wace. Ndiye okondedwa, pa nthawi imene ililimo, imene muli ndi nthawi imene mukutha kuona chabwino ndi choyipa, apa ndi nkhalamba ikudandaula kuti nkhalamba ili ngati mwana wang'ono imalephera kusiyanisa. Ndiye okondedwa, pamene tili ndi moyo, pamene tamulandira Yesu Khristu, ndi nthawi yabwino yoti tikathe kuwerenga mawu a Mulungu ndi kuzindikira. Tithaso kuwerenga Genesis chapter 2 verse 17, komanso tithaso kuwerenga Genesis chapter 3 verse 7 mpaka na 19. Titha kuwerenga Ezekiel chapter chake cha 28 verse yake ya 13 to 19. Komanso titha kuwerenga Masalimo 111 verse yake ya 10. Tithaso kuwerenga Masalimo 34 verse yake ya 11. Ndipo Ezekiel chapter 36 verse yake ya 31. Okondedwa, ubwino wa nambala 4 umene taupeza pakuwerenga Bible, kusiyanisa pakati pa chabwino ndi choyipa. Anthu ambiri amalephera kusiyanisa chinthu chabwino ndi choyipa chifukwa choti tilibe nthawi yowerenga mawu a Mulungu. Tiwerenge mawu a Mulungu ndipo tizaziwa kusiyanisa chabwino ndi choyipa. Tipite pa ubwino wa namba 5. Ubwino wachisanu wa kuwerenga mawu a Mulungu ndikuti umalimbisa moyo wako wauzimu. Tikati kulimbisa moyo wauzimu, ndinayankhulako nthawi ija tikuyamba chiphunzitso chathu, kapena nthawi ija tikuyamba phunziro lathu, nayankhula mawu akuti munthu pamene wabadwa mwatsopano umakhala khanda ku uzimu, umakhala zoti watembenuka kumene ku uzimu, ndipo umakhala osakhwima. Ndiye pakufunika kuti uphunzire, ndipo pakufunika kuti udyetsedwe chakudya choyenera kuti munthu ukhule ndi kukhwima mu uzimu. Ndiye ubwino wa namba 5 wakuwerenga mawu a Mulungu, kapena ubwino wachisanu wakuwerenga mawu a Mulungu, ndikuti umalimbisa moyo wako wauzimu. Kumbukirani kuti nthawi ija timayamba phunziro lathu nayankhulapo kuti munthu ukangobadwa umene, kapena munthu ukangomulandira Yesu kumene, umakhala zoti uli khanda mu uzimu. Ndiye ufuna kuti udye chakudya choyenerera kuti moyo wako wauzimu ukule. Ndiye ndi chifukwa chake tili pa nthawi iyi kufuna kusanthula kapena kulimbikisana wina ndi mzache. Ubwino wachisanu wakuwerenga mawu a Mulungu umakhala zoti munthu umalimbisa moyo wako wauzimu. Munjira ina umadyesa moyo wako wauzimu. Mawu a Mulungu ndi chakudya chathu cha moyo wathu wauzimu, chimene timatha kudya ndi kulimbisa moyo wathu wauzimu.
kopanda mawu a mulungu kumapezeka zoti munthu umafa mu uzimu, ndipo aja munthu amati wabwerera, anthu amati munthu wabwerera. Komano kamba kuti timatha kuwerenga mawu a mulungu, timatha kudziwa ndi kulimbisa moyo wathu wa uzimu. Tikawerenga Masalimo chapter chake cha 46 verse yake ya 1 to 3, Bible imanena mawu kuti Mulungu ndiye pothawirapo pathu ndi mphamvu yathu, thandizo lopezekeratu mu masautso. Chifukwa chache sitidzachita mantha, lingakhale dziko lapansi ligwedezeke ndi mapiri azagwa mkati mwa nyanja, ngakhale madzi ache akabangula ndi kuchita thovu, ndi mapiri azagwedezeka ndi mafunde awo. Okondedwa, apatu Bible ifuna kutisimikizira kuti ngati munthu wakhulupirira mwa Yesu kwathunthu kapena wakhulupirira mwa Mulungu kwathunthu, chingakhale zinthu zikupinje bwanji kapena mavuto akupinje bwanji, iweyo tusiuopa chifukwa choti umadziwa kuti Yehova ndiye thandizo lako. Chimene funa kutanthauza ndi chani? Pamene munthu ukuwerenga mawu a Mulungu umakulisa chikhulupiriro chako, chimakhwima pamaso pa Mulungu, chimakhwima ndi kuzindikira ndi kusimikizika munjira ina nenezo, umakhala osimikizika pa chimene ukuchita pa utumiki wa Mulungu. Akhalako anthu ambiri kapena tilipo anthu ambiri kapena alipo anthu ambiri amene amanena kuti ineyo ndine Mkhristu, ineyo ndimatha ndithu kupembedza Mulungu, komano ikangobwera vuto pang'ono timazatembenuka kuti nchifukwa chani Mulungu ine? Pali kachizungu timati why me God? Okondedwa, Yesu Khristu asadayambe ntchito ina iliyonse, Bible ikutsimikiza mawu kuti idalipo nthawi imene iye anayesedwa kuona kuti kodi wakhwima bwanji. Pa nthawi imene anali kusala kudya, anali mu mawu a Mulungu, anali ndithu akulimbikisidwa ndi mawu a Mulungu. Ndiye Satana amaza kuzayesa, chimene chikuthandiza kuti yesero limaza chifukwa choti kufuna kuona inuyo kodi mwakhwima bwanji pamaso pa Mulungu, muligonjesa yesero kapena simugonjesa. Ndiye Masalimo akutiuza mawu kuti Mulungu ndiye pothawira pathu, mphamvu yathu. Umaziwa pamene kuwerenga mawu a Mulungu, umaziwa ndi kukulisa chikhulupiriro chako kuti ngati Mulungu adapanga izi kwa anthu awa, ngati Mulungu adapanga izi kwa awa, nanga kuli bwanji kwa ine? Vuto likakugwera siuona vuto koma mayang'ana pa Mulungu. Vuto likakugwera siuyang'ana kuti uli mnyengo yotani koma tumayang'ana pa Mulungu. Chapter 18 verse yake ya 10, Bible imatiuza mawu kuti dzina la Yehova ndilo linga lolimba, olungama athamangiramo napulumuka. Dzina la Yehova ndiye linga lolimba, olungama athamangiramo napulumuka. Okondedwa, adu si wonse amene amathamangira pa Mulungu napeza chipulumutso, si wonse amene amathamangira pa Mulungu napeza mayankho. Chifukwa choti chani? Mwina ngutheka timathamangira pa Mulungu komano mtima wathu sitidasimikizike kukhala pamaso pa Mulungu. Mwina ngutheka timathamangira pa Mulungu kapena timatchula dzina la Mulungu kapena timatchula dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu, koma zintchito zathu kapena machitidwe athu ali onyasa pamaso pa Mulungu. Ndikamanena kuti onyasa ndiye kuti timamphatikiza Mulungu. Osayiwala kuti Mulungu ndi Mulungu wasanje. Exodus amatiuza kuti ndi Mulungu wasanje. Tikawerenga Exodus chapter chake cha 34 verse yake ya 14, komanso Exodus chapter chake cha 20 verse yake ya 5, Bible imatisimikizira mawu kuti iyeyo ndi Mulungu wasanje, safuna kumphatikiza. Mwina ngutheka ndinu mumamphatikiza Mulungu. Okondedwa, kumbukirani, zindikirani kuti ngati mwasankha kumtumikira Mulungu, ngati mwayilandira Yesu khala Mbuye ndi Mpulumutsi wanu, mungokhala angwiro pamaso pa Mulungu. Khalanibe angwiro oyera chifukwa amene adakuyitanani ndi oyera, chimene Bible imatisimikizira. Ndi pamene tikuwerenga mawu a Mulungu, pamene mukupeza nthawi yowerenga mawu a Mulungu, mumalimbisa moyo wanu wa uzimu, mumapanga moyo wanu wa uzimu kuti ukhwime. Chingakhale vuto libwere simutekeseka, chingakhale dziko linjenjemere inuyo simutekeseka. Anthu amene azama pamaso pa Mulungu satekeseka ngati zinthu zikubwera, ngati zinthu chingakhale imfa imene. Ndi chifukwa chake Paulo adanena mawu chokera pa Filipi chapter 1 verse yake 21, akuti kwa ine kukhala ndi moyo ndi Khristu, kufa ndi chipindulo. Chimene amatanthauza ndi chani? Paulo adasimikizika mu mawu a Mulungu, atasimikizika kapena adakhwima mawu a Mulungu,
atakhwima mawu a mulungu chimene iye amaonapo ndi mulungu kuti ali wothekera kupanga zinthu. Chingakhale imfa ikubwera iye samayiopa, chingakhale imfa ili apo iyeyo samayiopa, amalolera kuti chingakhale ndife chifukwa cha dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu, palibe kanthu kwa ine chikhala chipindulo. Komanso kuti ndikhale ndi moyo ndiye ndi chifuniro chake cha Ambuyeyo chimene chikuonesa kuti okondedwa mukakhwima pamaso pa Mulungu ngati inuyo makhazikika mawu a Mulungu simuzaopa chingakhale ndi imfa. Adanenaso Paulo ku Aroma chapter 1 verse 16 akuti pakuti mawu a Mulungu sandichitisa manyazi chifukwa ili mphamvu yopulumutsa onse okhulupirira kuyambira Ayuda Aheleni ndi wina aliyense. Okondedwa, mawu a Mulungu pamene tikuwerenga mawu a Mulungu timatenga mphamvu yache imene ili mu mawu a Mulungu kuyika mwa ife ndi kulimbisa chikhulupiriro chathu ndi kulimbisa moyo wathu wa uzimu. Tipitirire Nehemia chapter 8 verse yake ya 10. Bible inamawa kuti musachite chisoni pakuti chimwemwe cha Yehova ndicho mphamvu yanu. Musachite chisoni, chimwemwe cha Yehova ndicho mphamvu yanu. Ndikukumbukira kuti pa ubwino wa namba wachitatu ndinene chonchi, pa ubwino wachitatu timayankhula mawu kuti tikatenga mawu a Mulungu kukhala mwa ife amabweresa mtendere wa mumtima. Ndiye Nehemia akunena mawu kuti musaope chifukwa mawu a Mulungu kapena Yehova ndiye chimwemwe chanu. Munjira ina musaope chifukwa Yehova ndiye chigonjetso chanu. Bible inati Yehova ndiye mphamvu yanu. Ndiye pamene tikuwerenga mawu a Mulungu tikuyika mphamvu ya Mulungu moyo wathu, tikulimbisa moyo wathu wa uzimu, ndipo chingakhale vuto libwere sitigwedezeka. Tipitirire Yesaya chapter 41 verse yake ya 10. Bible inamawa kuti chotero usaope pakuti ine ndili ndi iwe, usaope pakuti ine ndine Mulungu wako, ndizakulimbisa ndikukuthandiza, ndizakugwirizira ndi dzanja langa la manja la chilungamo. Pamene tikuwerenga mawu a Mulungu usayiwala kuti tili pa ubwino wachisanu umene tikuyankhulana. Ubwino wachisanu wakuwerenga mawu a Mulungu ndikuti timalimbisa moyo wathu wa uzimu kapena timalimbisa chikhulupiriro chathu. Okondedwa, pamene tikuwerenga mawu a Mulungu timadziwa zimene Mulungu anatha kuchita ndi ena kalero. Pamene tikuwerenga mawu a Mulungu timaphunziramo zimene Mulungu amatha kuwaonesera ana Israeli kalero. Komanso zimatha kutilimbikisa ife moyo wathu wa uzimu kuti ifeyo tisaope ndi kunjenjemera. Tikamakumana ndi vuto timakhala zoti moyo wathu wa uzimu wakhwima. Ndipo pamene moyo wathu wa uzimu wakhwima, chingakhale vuto libwere ndithu inuyo simunjenjemera, simuzanjenjemera chifukwa chakuti mudziwa kuti Yehova ndiye linga langa. Tipitirize Exodus chapter 15 verse yake ya 2. Yehova ndiye mphamvu yanga ndi nyimbo yanga, wandipasa chigonjetso, uyu ndiye Mulungu wanga, ndipo ndizamulemekeza, Mulungu wa atate wanga, ndipo ndizamukweza. Zikomo kwambiri. Okondedwa, anthu amene amatha kuwerenga mawu a Mulungu osayiwala kuti Bible kutiuza kuchokera pa Yoshua pamene tidapeza fundo yathu yoyamba kuti tikakhwime mawu a moyo wathu wa uzimu. Fundo yathu yoyamba tayipeza pa Yoshua chapter 1 verse 8 pamene pakunena kuti buku ili la chilamulo lisachoke pakamwa pako koma ulingaliremo usana ndi usiku. Ndiye tidapeza kuti ifeyo tikakhwime ndi kukhazikika pa moyo wathu wa uzimu tikayenera kuwerenga mawu a Mulungu kapena kuti tikayenera kukhala pafupi kuwerenga Bible. Panopa tikuona maubwino akuwerenga mawu a Mulungu. Ndiye ubwino umene tilipo ndi ubwino wachisanu, kuti munthutu apa ubwino wachisanu umakhala ukulimbisa moyo wako wa uzimu kapena kukulisa chikhulupiriro chako. Ndiye pa Exodus Bible inamawa kuti Yehova ndiye mphamvu yanga ndi nyimbo yanga. Nyimbo tu, okondedwa, pali nyimbo imene timayimba nthawi ya chigonjetso kuonesa chisangalalo.
pali nyimbo zimene zimayimbidwa nthawi ya chisoni kuonesa chisoni, ndipo pali nyimbo zimene zimayimbidwa kungosangalala. Ena amangoyimba nyimbo zosaziwika ndi mutu wace kuti nyimbo ikutanthauza chani, anthu amangomva kukoma mwina chifukwa cha zisekese zili mkatimo. Komano apa chimene chikutanthauza kuti Mulungu atigwirira ntchito, Mulungu azatimenyera nkhondo ife tili chete, ndipo tizakondwera namyamika Mulungu kuti Yehova wandimenyera nkhondo. Tiyeni tipitirize Masalimo chapter chake cha 9 verse yake ya 9 to 10. Yehova ndiye pothawirapo ozunzika, ndiye linga nthawi za masautso. Masalimo chapter 34 verse yake 10. Ofunafuna Yehova sasowa kanthu kabwino. Masalimo chapter chake cha 9 verse yake ya 9 to 10. Yehova ndiye pothawirapo ozunzika, ndiye linga nthawi za masautso. Okondedwa, osayiwala kuti munthu ukazindikire kuti apa ndi pamene ndingathawire ndingapeze yankho, ndi pokhapokha ukuziwa. Ndiye pamene munthu ukuwerenga mawu umakhala zoti ukuziwa kuti Mulungu adachitako izi, Mulungu adachitako izi, Mulungu adagonjesera ana Israeli, Mulungu adagonjesera ena. Tere ngati vuto limene landigwera, pamene ndingathawire ndi kwa Mulungu. Ndiye chifukwa chake Masalimo akutiuza kuti pothawira pano inuyo, ndikunena ndinu amene muli otembenuka mtima, amene mukuti ndinu Khristu, amene mukuti ndinu obadwa mwatsopano, amene mutima mulandira Yesu, kuti panopa pothawira panu si kwa sing'anga, kothawira kwanu si kwa owombeza, kothawira kwanu si kwa maere, koma kothawira kwanu ndiye kwa Yehova. Bible linama wakuti Yehova ndiye pothawira pa ozunzika, ndiye linga lathu mu nthawi ya masautso. Okondedwa, pamene mukuwerenga mawu a Mulungu mukudziwa kuti pothawira panga ndi apa. Inuyo nthawi zonse yankho lanu likhale Yehova. Bible lina kuti okhulupirira athamangira kupemphera. Pamene zinthu zakugwerani nthawi zonse thamangirani pemphero, thamangirani kupemphera. Ndipo mukathamangira kupemphera, Bible imatiuza mawu kuti Mulungu sazachitisa manyazi omukhulupirira iye. Muli mphamvu mpemphero. Muvutikiranji ndikufunafuna kwina koma mukuti ndinu otembenuka mtima, mukufunafuna kwina koma mukuti ndinu olandira Yesu. Ngati muli olandira Yesu, yang'anirani kuti yankho lanu likhale Yehova, linga lanu likhale Yehova. Gwirisani chimene mawu a Mulungu akunena. Werengani mawu a Mulungu mosaona nthawi, werengani mawu a Mulungu nthawi zonse, ndipo onesesani kuti mukuchita chifuniro chache cha Ambuye Mulungu wa moyo. Chapter chake cha 34 verse 10. Ndiwerenga mzere wa pasi ndi umene ndikufuna kwambiri, kapena 10b. Ofunafuna Yehova sazasowa kanthu kabwino. Okondedwa, ndinaziyankhulako kuti Matthew chapter chake cha 6 verse yake 33, Bible ikutiuza mawu kuti yambani mwafuna ufumu wa Mulungu ndi chilungamo chake, ndipo zonse zimene mufuna zizawonjezedwa. Pamene mukufuna Yehova ndi kusogoza Mulungu pasogolo, okondedwa, Mulungu amadziwa zokuyenerezani, Mulungu amadziwa zotiyenerera. Komano ifeyo tiyeni tiyike chikhulupiriro chathu pa Mulungu. Pamene tikuwerenga mawu a Mulungu, timayika mawu a Mulungu mwa ife, ndipo timapanga mawu a Mulungu kuzika mizu mwa ife. Chikhulupiriro chathu chimakhala chokula ndi kuzama. 1 chapter 16 verse 11. Funani Yehova ndi mphamvu yace, funani nkhope yake kosaleka. Philip chapter 4 verse 6 to 7. Musade nkhawa ndi kanthu konse, koma pa chilichonse mwapemphero ndi pembedzero, popeza ndi chiyamiko zopempha zanu ziziwike kwa Mulungu, ndipo mtendere wa Mulungu wakupambana chiziwiso chonse uzakusungani mitima yanu ndi maganizo anu mwa Khristu Yesu. Ndikuyamikeni chifukwa cha kumvera, komanso ndikuyamikeni chifukwa cha nthawi yonse. Tiyeni tikhalire limodzi pamene tikupitiriza gawo la moyo wanga watsopano mwa Khristu Yesu.
ndi nthawi imene tifuna tiphunzitsane tikumbusane ngakhale mukuziwa kale koma tifuna tiyankhulane ndikukumbusana wina ndi mnzache ngati chikhalidwe chotiyenera chifukwa chakuti amene watembenuka mtima wasankha kusatira chikhalidwe cha Mbuye wathu Yesu Khristu, wasankha kusiya chikhalidwe chache ndi kusatira chikhalidwe cha Mbuye Yesu Khristu. Zikomo kwambiri, Ambuye akudaliseni.